Nos tabatin un reunion awe mainta ku ehekutivonan di Iberostar, Gloria Fluxá i Fernando Garcia, preparando tambe pa e bishita na Mallorca pa weita kon infrastruktura turístiko ta wòrdu transformá den loke ta un ekonomia sirkular, transformá tur nan suministro, infrastruktura energétiko tambe pa operá komo turismo, sektor hotelero a base di energia limpi, energia bèrdè i tambe hidrógeno. Infrastruktura ku ta operando ya kaba a base di hidrógeno na Mallorca i kon nan ta transformando na Mallorca ful nan ekonomia. Ehèmpel ku nos kier repliká na Aruba i tendiendo nan pa papia di nan propio experiencia den e shen hotelnan cu nan tin rond mundo, e mas di 30,000 trahadornan cu nan tin, con tur hende a reorienta, educa nan mes riba biba y traha cu e vision aki, haci e parti di nan DNA, e di e fibra di existencia, pensamento y operacion di nan sector hotelero, ta algo cu como Gobierno di Aruba y en bista cu no ta bay realisa proyectonan na Aruba tambe, nos kier wak pasobra fuera di Iberostar na Aruba bo tin por ehempel Bucuti y Tara Beach cu ta ehemplar den temanan di medio ambiente y con nos por keda inspira otro hotelnan na Aruba cu nan sea parti di e transformacion aki di infrastructura cu lo mester aporta na un medio ambiente, un produccion di energia limpi cu ta bay mehora e calidad di bida di nos comunidad, pero tambe e lo bay haci experiencia pa e turistanan cu ta bin comparti e calidad di bida aki cu nos ta brasa. P'esei mes nos a keda hopi contento cu e reunion. Tambe awe mainta nos a cuminsa prepara pa e reunion cu Acciona, cu ta e empresa inmensamente grandi cu ta den desaroyo di hidrogeno, di hidrogeno pa e proyecto di Aruba Hydrogen Valley, Valle di Hidrogeno di Aruba, den kuadro di e transformashon energétiko ku nos kier pa nos pais. Nos ta kuminsando nos promé dia na Spaña ku gran ánimo i nos lo tene henter nos komunidat informá di e desaroyonan positivo djakinan.